Os ydych chi mop neu brwsh yn barod am y sesiwn? Da iawn chi. Reit, heddi ni'n mynd i ganolbwyntio ar gylch troi'r corff sy'n bwysig iawn i gadw'n ystwyth. Felly, ni'n mynd i ddechrau coesau ar led, bol yn dyn, cefn yn syth, sgwydden yn ôl a'r gen i fyny. A fi moyn chi dal un pen ar llall o'r polyn a codi'r polyn lan i'r un uchder a'ch sgwyddau. Nawr, fi moyn i chi droi un ffordd gan gadw'r cliniau yn gwynebu ymlaen ac edrych dros yr ysgwydd. Un a un y ffordd arall, nôl i'r canol, dros yr ysgwydd, nôl i'r canol, dros yr ysgwydd, nôl i'r canol, gan ganolbwyntio ar cadw'r cliniau yna yn gwynebu ymlaen. Newn ni 10, saib bach a 10 bach arall. Bant yn ni. Brechiau'n syth, rhif uchder ysgwyddau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Os chi'n moyn dod fel lawr am eiliad cyn dechrau eto, cofiwch wneud yn siŵr bod chi'n rili edrych dros yr ysgwydd. Iawn, bant yn ni to. 1 i'r canol, 2 i'r canol, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi. Reit, y symudiad nesaf. Be ni'n mynd i wneud yw unwaith eto dal y polyn un pen ar llall. A fi moyn y cliniau i gwynebu ymlaen, coesau tyma bach ar led a'r pengliniau'n soft. Nawr fi moyn chi jyst plygu i un ochr, nôl i'r canol, plygu i'r ochr arall, nôl i'r canol. Iawn, triwch ddim pwyso mlaen eisiau nôl, cadwch y corff yn syth. Newn ni 10, saib bach a 10 bach arall. Bant yn ni. 1 i'r canol, 2 i'r canol, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Saib bach os chi'n moyn dod i'ch brechiau lawr am eiliad. Bant yn ni to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn. Reit. I'r un ola nawr, unwaith eto, coesau'r led, pengliniau'n soft, codi'r polyn lan ar un uchder o'ch sgwyddau, a fi moyn chi dod fe dros eich pen, tu ôl y pen, lan a nôl lawr. Iawn, dechrau fan hyn, dros y pen, tu ôl y pen, lan a nôl lawr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A dyna ni, mae'r sesiwn wedi gorffen mor gyflym fel arfer. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Daliwch ati i wenu ac i gadw'n heini. Wylech chi eto cyn bo hir.